Story collection bumiyang tabi wa khwai puno mapukurum jari nungti numit khudingi phongwa rasi phone miyam da khangan jabaga loinana amambda krigi kiribno hybasigi hirmda article mapuduna miyam da paudam jari ahan mada ngasi tang taragani pan tha manga ingni singani kuntaru nindogaba numit ingagi nini panba numit ki rasi phone miyam da khangan jari ayiba wangkem jibon singha ahan mada mes rasigi oina misang laitaba numini kanada su haijarunu asawa amadi napan thadu hanadai panglakpa natana anoba thorum panganu laisa pakhangi oinadi matam hon kho thauni polamdi lei angoba sangong kathokpiu bisarasigi oina yenabada sauna mai pakani pangamdaba thabak pangbagi nungaigani poram soibagi sopa nakantina naran phudapagi leigani laisa pakhangi oinadi matam hon kho thauni polamdi lei asangba amasung kismis kathokpiu Methun rasigi oina yenabada ngambina balairoi wanom thonom su sauna mai pakani adu miwa thazarga pangba thabak singdi sauna mai thigani laisa pakhangi oina di khantarabadi mai thiroi thauni polamdi lei higo kathokpiu karakara rasigi oina ningba soina thungani tawbatu anam tanganu lolu u ura mana hanagum tathi sinyanganu mitop ta thazaba thamganu laisa pakhangi oina di mai pakjagani thauni polamdi lei sini angam kathokpiu Singara sigi oina mai pakpa yaba leiramnabasu section damana mai thiba yai hena napan amadi thajaba thamganu thauna di hanganu ngambina ba leiroi laisa pakhengi oina di ningmang papa sagani thauni polam di lei angoba sangom kathokpiu kaina rasigi oina nangine haiba kanasu leiroi aruba thabak amata panganu apang tagani haukiba mai thibana tungi para oigadaba numini laisa pakhangi oina di matam hon kho Thauni polamdi lei angoba sangong kathokpiu Tula rasigi oina loksing chawba amadi yengnaba bungamjaba leirabasu ningbadi thungloi nasana naigi mari pharoi amadi haksang sunungairoi laisa pakhangi oina di landambada mai pakani thauni polamdi lei higo kathokpiu basic rasigi oina ningba khaidi hena thunggadaba numini adu napan tawraba irang puraba maithigani yaka yena nununa satlabadi maithiroi laisa pakhangi oina di mai pakani Thauni polamdi lei sini angam kathokpiu Dhanu rasigi oina ningba soidna thungani asa chawa matang sare afaba mingsa soida phangjagani ngang sakba haigani amadi matam mahanganu laisa pakhangi oina di mai pakani thauni polamdi lei higo kathokpiu Makar rasigi oina matam mangmana hengani laijaba loksing khudokpa wagani pangtharabdi sading hengani nasak narandi khangba kalabdi sakutkani Laisa pakhangi oina di hoya phaganu thauni polam lei angobo sangong kathokpiu Gumba rasigi oina maruk amadi miyamna yaba thau pamana sauna mai pakani Huran bana di hanung kihengani thajarunu anam tanba matang sadi Laisa pakhangi oina di mai thiba leiraroi thauni polam di lei higo kathokpiu Mina rasigi oina ningba thungani anobo thorom panghoro yengnaba leiramnaba su lakjagani Naitom warep lobo yagani asawna di tathi Laisa pakhangi oina di mai pakjagani thauni polam di lei higo kathokpiu hariba thauni polam sing asi isa isana ningjaba laida katpiu soidra mahai phangani ani subada amambda krigi kiribno amambda akiba pokpa hybasi pikleba angang sing amasung mapung marei pharaba kanagum mioi khargi masada thokpa thong amani kiriba asi mambagi mong adu khaki wa nate adugumba amama marak aduda karigumba khudong thiningai oiba phiyong khara notul leiramgadra haina kiba pokpa oirmasu yai sahi nauriba angang ayamra chawrak naba matamda hairiba akiba asi phaki adu mioi khradri masi puningi anaba makhan ama oina leiba thengnai amamba khara makai kijaba haibasi maru oina angangsing chakolakpagi matangna mausai oina thopo thawongni angana sahi ani sudingai mamangda amamba kibi thawong asi kaya uba utpa tawde amasung sahi mari surakpa matang aswaidadi kiba hore haina akhang aisina phongdong dei ka hena amaba kibagi thongbo scotophobia haina khangnei wahi asi tamthirba miyon minaigi akibi marakta hingkiba England gi Scotland da leiba Scottish singi punsi mahingdigi lakpani Lastophobia natagal noctophobia haiba asisu ahingi amamba yam kibagi Phobia makhan amani masi brenda ahingi amamba matam yoraga kari tholakadigi haiba mipai wakhan ama serana pokpadigi oirpa thongni karigumba ikui kuina thokiba thogdo nataga thengnakiba wakhan sing nataga brenda akiba oina loba phibam haiba sing asina pungning bulai tapam khangandana
matamdasu masi ngahaki oina torpa yai miyoiba haibasi mausana ahingda hingba thawai panba haibadu nataba maramna nungthingi matamda ahingi matamdana section ba hedi maramdi amamba haibasi miyobi paknadaba phibam amani livestock phobia leiba miyoi singi masada mahausa nataba layong kayar marum thoi adugama layong sing adugi manungda nusa sor honba waba umangkan ka hena soba hantok ningmana singba pokba chilai ikang kangba chang nongaitaba nikba thamogi mihun chongba mayak sengna wa ngangba nataga wakhan khanba ngamdaba nataga sigani sangani habigi thoksadaba asina singba asi panba yai hairiba layong sing asi tholakba thengdrabadi livestock phobia na puning amasung haksang animak sathiba akaiba kaya tholakpa yai livestock phobia asi wakhan nataga asengba oirabasu ahingi sa usek sing ga mari leinaba yawi kudam oina sangoi boris phobia haina I chupa vampire singbu kijabagi wakhan leiba mioida livestock phobia leirakpu yai sikpi hairiba usek asibu kijaba siroptophobia leiba mioi sing su amambada livestock phobia gi nungaitaba thengnei loisilakpada haye amuk miyamgi rasi phone ga loinana kanaraba atkan kaya pudra lakjage CNN asibu nungsibiduna like subscribe tawbiyo story collection mu miyang tabiro khwai puno mapu amuka hana kurumjari story collection mu miyang tabiro khwai puno mapu kurumjari ngasi tang tara tare tha manga ingnisingani kuntaru ingagi noma panba nomaijing numitki rasi phone miyanda matham malawnaina khanganjari aiba Dr. Wangkhem Jibon Chinga Assistant Professor Biostat James Singmerong Mfan Han Barasi Mes Rasigi oina pau nongai bataba miyana tengbang biba imung manung suwa khan tanaba numini arapaga mateng nongnoba yagani puning di nongaite laisa pakhangi oina nungsibna sali thauri polamdi lei napu kismis katpiu Bisara sigi oina maruma panga mari pharoi amad naitong warep lowi wagani adu miyamna di sali makhoiga pulaga hena nongai jagani laisa pakhangi oina di nungsibna luna tawi thauni polamdi lei sini angang makatpiu Methoni Rasi oina yengnabana hanthakrani thawna phudokpana hena dongkana jagani afaba marum phangbagi nongaijaba poram sintokpa haiba numini laisa pakhangi oina ngang sakpada pakjagani thawli polamdi lei angoba sangong katpiu Karkara Rasi oina sen thungi lamda kanagani asa chawbagi su kana jagani haifa sarurabadi angamba amadi yengnabana khudong sawa lokini thajau laisa pakhingi oina ningba thungani thawli polamdi lei napu kismis kathokpiu Singa Rasigi oina hakchang khingba pairaki loksing yamna leiba miyamga mari setpa numini adu khantadana mitota thajaba thamlabadi maithigani laisa pakhangi oina di ningma mapasagani thawni polamdi lei higok kathokpiu Kaina Rasigi oina nunguna amadi asawa uthoktra leiba phagani naklabagi wa tadana warep lawgunu afaba laik parga leithou laisa pakhangi oina phingnabadi mangjagani thawni polamdi leisini angama katpiu Tula Rasigi oina ari mamaruki mateng phangani nasana naigi namda nungaijagani langtaknaba pharani leitana yunggi wa tadrabadi narin setkani laisa pakhangi oina ningmana ama oigani thawni polamdi leisini angang kathokpiu Brexit Rasigi oina nangi oiba mi singa mari phaba walabasu miwabu thajadrabadi lai gurugi matengdi phangani ningmadumak pangwada maithiraroi laisa pakhangi oina laibak yamna phagani thawli polam lai higok kathokpiu Danu Rasigi oina miyanga mari ifat phatrabasu phangba yabada pandon leirabasu ningjaba soina thungani wanom thonong kanagani khudongchaba lahou laisa pakhangi oina mai pakani thawni polam lai angoba cheng katpiu Makar Rasigi oina poram sinba amadi ngang sakba haiba watkani nauksing chawbagi wa taw ana ayek yengnabana pangali yaka yengna satlu laisa pakhangi oina matam mahanba hengani thawni polam lai asangba higok kathokpiu Kumba Rasigi oina arang arak nisat phangjabgi nungaijaba afaba loksing nan tansinba ngamjaba numini khangba kandrabdi naran sakani laisa pakhingi oina kai khumnabigani thawni polamdi lei higok kathokpiu Mina Rasigi oina ningba thungani nasa nanai sakhotkani laibak phabasu nangani miyamga mari phagatkani hanthaba loinarabdi kainaba nangani laisa pakhangi oina laibak phagani thawni polamdi lei higok kathokpiu Thawni polam sing asi isana ningjaba laida kapiu hek mahi phangani Haya amu miyamgi rasipon pudura lakjage ngasigi
ngasi rasi phone miyam da paudam jaba loijare punamaku amka hana kurumjari